Bơni păng met wa ing ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mđung tơlơi yet lê, ră ruai ta ƀuh, lu mơnuih, ană ƀuôn sang ta kiăng khăp kơ sang anŏ, khăp kơ plơi pla, lĕ khăp kơ tơlơi đaŏ, kơ kiă kriê hơjăn. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi tŭ sem lăng wơ̆t kơ kâo pô kâo ƀuh lŏm ta laih, tui ih ƀuh ayŏng adơi ah, tui rup anai lĕ, Ama Tương. Anai ih lăng pô krŏng tơlơi đaŏ gah anih huyện Sông Hinh. Ñu anai đưm đă laih hlâo krư̆ laih hrŏm hăng kơmơi. Anai ih lăng anai. Yua hăng tơlơi đaŏ đôč ƀu hmâo bruă rơngiao kơ bruă mơkŏn ôh. Anŭn ta hơdip hăng ƀing Yuan ayŏng adơi ah. Abih bang bruă ta lăng, ta hơdip hăng tơ ñu. Ta ngă hmua, lăng tlê mơ̆n. Tơdah ta ƀu lăng ôh kơ hơdră, ta ƀu pơñen ôh kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu dŏ hăng ta, ta kơnơ̆ng ta djai kơ ñu yơh. Yua kơ lĕ, ƀing Yuan anai lĕ ñu dŏ hăng ta lĕ, ƀu djơ̆ ñu dŏ kơ ta đôč đač ôh, ñu dŏ hăng ta lĕ kơnơ̆ng kơ ñu lợi dụng, ñu plư. Ih thâo laih ƀing Yuan ñu ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ñu kăn thâo krăn lơi kơ ta pô. Ñu lĕ ta lĕ mơnuih ƀu hmâo lŏn ala ôh. Thậm chí mơ̆ng anŭn ñu lĕ kơ ta mơnuih dân tộc thiểu số ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yua hơget ñu kiăng pia kơ ta dân tộc thiểu số, tơdah ta mơnuih dân tộc thiểu số ta hmâo mơ̆n lŏn ala. Ƀơi anŭn yơh ta lĕ luh kơ tơ ñu hăng tơlơi ñu plư. Laih dơ̆ng, arăng iâu tơña ta ñu. Yua dah ană Jrai ta lĕ, ta lĕ jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, Yuan pia người dân bản địa. Samơ̆ tơ ñu ƀu ư ôh kơ người dân bản địa. Ih thâo mơ̆ tơdah ñu ư, ñu yap ta mơnuih người dân bản địa, ñu ƀu dưi mă lŏn ta ôh. Anŭn yua kơ người dân bản địa ñu hmâo hrăm ar pô phŭn, ñu mơ̆ng Hà Nội ñu kiăng trŭn, ñu kiăng chiếm lŏn ih ƀu dưi, buộc ñu tránh lĕ anŭn. Ñu lĕ ta lĕ mơnuih di cư đôč, mơsĕ tơ ñu mơ̆n. Anŭn ñu nao pơ ta, ih ƀuh ñu trŭn pơ ta, ñu trŭn pơ ta ñu pă ñu lĕ lŏn, lŏn kơ lŏn nhà nước. Lŏn Hồ Chí Minh, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Lŏn ủng hộ ñu, ta hmâo lŏn ôh ta. Pưn ñu trâo trŭn mă thŭn 75 anŭn đôč ñu trŭn pơ ta. Ñu giải phóng ñu trŭn pơ ta, ñu chống Pháp, chống Mỹ, ñu blah Prăng, blah Mỹ. Samơ̆ ñu tơgŭ lŏn ta, biă mă hăng tơlơi găl tui tơ sem lăng ƀuh klă, ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ñu blah Prăng blah Mỹ ôh. Mưu kế kơ đôč ñu lĕ blah Prăng blah Mỹ. Ñu kơñăm ñu kiăng nao tấn công Tây Nguyên bản địa anŭn yơh. Ñu kiăng mă. Yuan huĭ mơta lĕ ƀu djơ̆ Mỹ Prăng. Hlơi yơh. Ană Jrai pê Đêga ta hmâo yơh pô hlơi ôh. Prăng trŭn pơ ta, phun dô hlâo, phun blung hlâo, Prăng trŭn pơ ta. Blung hlâo kơ anŭn kiăng Prăng yơh Nhật trŭn, kiăng Nhật lĕ Prăng. Kiăng Prăng kơ truh Mỹ trŭn pơ ta. Brơi ta thâo hơdră anŭn. Yua hơget arăng trŭn pơ ta, arăng trŭn nao lăng lŏn ala tơpơngư ta hiam klă. Angin ngot ñu kiăng, arăng krăp hĕ lĕ du lịch đôč. Ih hluh, hluh rơnŭk đưm dih. Nhật blah Prăng. Nhật hmâo lĕ tui čŭt trŭn Prăng ƀu yơh. Tơ rơnŭk tui tơ gơ̆ Prăng ñu trŭn pơ lŏn ala ta hiư̆m pă, ñu brơi ană ƀuôn sang Đêga ta mơ̆ bia hĭ čư̆ anai bia čư̆ dih, ñu khảo sát pih. Mơ̆ng tơlơi tlâo čư̆ čan, ñu tơm čih kuai, ñu hmâo hrăm ar. Ană Jrai pê ta tơ đưm anŭn dŏ, ƀu hmâo hrăm ar ôh. Ta hơdip kơ hơdip ƀiă anai ƀiă, ta ƀu thâo kơ tơlơi kiăng sĭ mlĕ, ƀôdah kiăng trong sah ôh. Ta ngă hma ta lĕ, ơi yă đưm đă ta hlâo dih. 3 thŭn ta ngă anŭk anai, anŭk anai ñu tơbia lĕ lŏn ta ngă anŭk kăn dơ̆ng. Tơbia lŏn dih ta ngă anŭk kăn dơ̆ng. Tơ anŭn, ană ƀuôn sang Đêga đưm đă hlâo dih. Yua anŭn ƀing Yuan lĕ anai hiư̆m pă, ñu hơdip ñu lợi dụng kơ ta pô. Truh anai ta hiư̆m pă ta hmâo tơlơi đaŏ, ih thâo Yuan hmâo tơlơi đaŏ, tui kâo ră ruai tui. Anai ih lăng Ama Tương anai. Gah anih Sông Hinh. Phat kơđi, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh mă lu wơ̆t laih, mă hlâo dih, mă krư̆ hrŏm mơi mơi Phú Yên. Pap ñu, krư̆ pơ anih Nam Hà. Cơ sở pơ anih Nam Hà dih. Kâo pô hlâo dih ƀing găp mă hrŏm ƀing ñu ƀing mă phan, nao krư̆ pơ Phú Yên. Tŏp tơ ñu anŭn. Samơ̆ ñu nao Nam Hà dih. Kâo klĕ mơ̆ng anŭn kâo nao dơ̆ng, Nam Hà dơ̆ng. Yua anŭn ƀing ñu tŭ tin tưởng ai tăm yơh kơ Yuan anai lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng. Yua anŭn ñu gir tŭ. Ih ƀuh yơh. Ƀu djơ̆ hơčâo ñu ôh lu mơnuih tin tưởng kơ Yuan anai. Ivonie, tin tưởng Yuan mơ̆n. Ih ƀuh. Tơm wơ̆t lĕ ih kiăng đấu tranh tôn giáo mă ih dŏ tại chỗ ñu brơi bình yên ih ƀu hmâo ôh. Ih khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng anŭn kah ih tui. Yuan anai lĕ ñu mĭn mơ̆ sao kuet pơmă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ ta dŏ lĕ luh kơ ñu mơ̆n. Ƀu yơh. Hlơi ih lăng tin tưởng Yuan anai chịu mă yơh. Hiư̆m pă ih thâo mơ̆ tơlơi pơhiăp ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Kâo khăp kơ ană triu. Kâo djai hơbĭt kơ ană triu. Ih ƀuh tơlơi pơhiăp. Tơdah ih lăng phiă, ta lĕ hơklah đôč ih lăng djơ̆ ih lĕ. Samơ̆ ih lăng pơñen anŭn soh abih ih lĕ. Ih mưn, ih dŏ sang krư̆. Ană triu ih mơtô ană ƀôn sang ih 22 čô kơ mơnuih. Samơ̆ ih nao arăng mă ih nao sang krư̆ hiam añ 20 kơ mơnuih anai ñu. Ñu dŏ kơmpŏk ih dih mơ̆. Ñu khĭn dŏ grŏng, ñu mơ̆ dŏ grŏng tah. Ñu đuaĭ prah prah yơh. Ƀu yơh. Ih nao dŏ sang krư̆ leh. Pơ tơdah ih tơbiă đuaĭ hĭ mơnơ̆ng anŭn. Ih tơbiă pơrơngao dơ̆ng anŭn, ih mă bruă kơ ană ƀôn sang ih, pơkla bruă ană plei pla ih anŭn. Ƀing 20 čô kơ mơnuih anŭn lĕ, 20 kơ mơnuih anŭn ñu či dŏ lăng ih. Ñu dŏ đaŏ. Samơ̆ ih nao dŏ nao krư̆ sang krư̆ ñu mơ̆ đaŏ ih, ñu mơ̆ kơnang ih dơ̆ng tah. Ñu brơi brơi đuaĭ pharia. Mơsĕ ƀu hmâo pharia lơi. Anai ih blang mă tơng anai. Ƀu yơh. Yua hăng tơlơi đaŏ, ƀu yơh mă krư̆ ñu iâu nhà hoạt động tôn giáo. Anai ih blang bị tuyên án. Ñu iâu tuyên án, ñu iâu kơ bruă, tơlơi phat kơđi kơ anai lĕ hmâo 4 năm 6 tháng. Anŭn tơlơi anŭn 4 năm anai lĕ hiư̆m pă. Ƀôn hlâo tơ 4 năm 6 tháng anai dơ̆ng 4 năm tù giam. Anŭn ta ƀuh 4 năm tù giam hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anai ñu ruă rui kơ tơlơi anai, ƀuh kơ tơlơi pơhră anai. Lăm lơ 25 blan 1 thŭn 2024 anai. Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã kết án nhà hoạt động về quyền, iâu quyền tự do tôn giáo anai, Nay Y Blang với bản án 4 năm 6 tháng về tù giam về tội danh lợi dụng quyền tự do dân chủ. Anŭn ta ƀuh lŏm ta hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Anŭn kâo hlâo dih kâo pơhiăp nanao mơ̆ kơ ñu ruă rui anŭn kâo ƀuh lu mơ̆ kơ tơlơi rơngot yua kơ tơlơi ñu tin tưởng đơi kơ Yuan. Ih hơdip hăng Yuan, ih anăm tin tưởng ôh kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu hmâo brơi tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ih krăč ih thâo. Brơi tơlơi đaŏ laih. Nao păng mơ̆ ƀăng rôn ƀơi pơmăng sang kơ pô kăn brơi lăm mơ̆. Anŭn anai mơi pơtă, mơi pơtă ayŏng adơi ƀôn sang ta, hlơi kiăng mă bruă kơ tơlơi đaŏ, hlơi kiăng djru kơ ană tring ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai khŏm tơbiă đuaĭ. Ih tui mă bruă kơ ană ƀôn tring yơh. Lĕ ih dŏ hăng Yuan lĕ ih ƀu tui ôh. Yua kơ tơlơi Yuan ñu ƀu brơi ih hơdip ôh. Yuan anai mưu kế sô kuet pơmă kơ tơlơi ñu hơdip hăng ta. Liăn anai ñu pơdjai, ñu pơdjai liăn tih, liăn tih ñu pơdjai, pơdjai liăn anai. Yua anŭn hơdră kơ ñu, mưu kế ñu hmâo laih. Yua kơ Yuan anai lĕ dlô ñu ƀu hmâo kơ tơlơi tình thương ôh, pơhiăp Yuan lĕ. Ƀu hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap. Ñu dŏ hăng ta hiư̆m pă. Ăn cháo đá bát ñu dŏ hăng ta. Lŏn ta ñu dŏ, hma ta ñu ngă, sang ta, kyâo tâo ta ñu yua. Samơ̆ ñu dŏ hăng ta tui hluai kiăng ngă čăm ƀing, ngă sat ană čư̆ pê ta. Drŏng sah ñu lĕ drŏng yua kơ ñu, ƀu djơ̆ drŏng lŏn ala ta ôh ih ƀuh. Thậm chí ñu rai mơ̆ng Hà Nội dih trŭn ba lŏn čar tơpơngư ta. Hă ƀĕ ƀông huă asơi kăn hmâo lơi, hă boh gŏ tơnă asơi kăn hmâo lơi. Plơi kơ pô kơ thâo kơ ƀuh Yuan trŭn kơ mơi dih. Tăp năng nơ̆r kâo mă gŏ ană ƀôn sang ta čem pui anai yơh, nơ̆r tơnă asơi riao gŏ tơnă asơi ñu hmâo gŏ tơnă asơi rơnŭk hlâo dih ñu trŭn pơta hlâo. Năm 96, 97 anŭn. Samơ̆ truh ñu pơdrŏng anai hiư̆m pă. Ñu mŭt mă čă ană đe črê pê ta. Anŭn anai kâo mơi mơtă dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi ah. Abih bang bruă. Brơi ih pơñen lăng pơthâo kơ tơlơi hơdip ƀing Yuan rŏh anai. Ñu ƀu hmâo tơlơi hiam klă hăng ană ƀôn sang ta ôh. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi hơdip, ta khŏm nao bĕ, ta khŏm pơdah, ta khŏm ră ruai. Anăm huĭ ôh. Yua kơ tơlơi ră anai ta lĕ anai, Ta lĕ ƀuh ƀu kâo ngă anai kâo soh tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc, soh tơlơi phiăn quốc tế lah. Hiư̆m pă Yuan anai sua lŏn ala đưm đă hlâo ñu tơña luật quốc tế mơ̆. Ta brơi thâo sa. Laih dơ̆ng tơlơi đaŏ, Yuan anai tơlơi đaŏ ñu hă brơi hă. Ñu lĕ kiăng mŭt tơlơi đaŏ ñu kah, hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ kơnuk kơna brơi. Hiư̆m pă Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, ông Tô Lâm ñu hmâo đaŏ Ơi Adai mơ̆. Hlâo ta kiăng tui. Anŭn anai đa lu ayŏng adơi ta lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Ta đaŏ Ơi Adai, ta jao kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă kơ tơlơi ta jao Ơi Adai. Ta hơdơr mơ̆ kơ tơlơi ta lĕ ta jao Ơi Adai. Ơi Adai hiư̆m ñu lĕ, ih ta hmâo asơi huă ih jao kâo wơ̆t anŭn hă. Yua dah kơ̆t Ơi Adai brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn laih. Ơi Adai ta brơi ta hmâo tơlơi bruă mă laih. Ta ƀu ngă ôh. Ta kơjao kơ Ơi Adai mơ̆n. Tơ ih ƀu ngă ôh, tơ ih ƀu hmâo, anŭn kah ih jao Ơi Adai. Anai Ơi Adai pŏk pơjơlan ih laih. Lŏn ala čư̆ čan. Jơlan rơbat. Phung găp djuai. Ơi Adai brơi laih. Ơi Adai brơi ră anai mơnuih dăng mơnuih, pơdah dăng mơnuih. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi pơsĕ rơnŭk mơ̆ ih đưm ñu lĕ ñu phara rơnŭk ta anai. Rơnŭk Khua Yêsu đưm dih rơnŭk ta anai ñu phara mơ̆n. Rơnŭk Khua Yêsu đưm dih ƀuh Khua Yêsu iâu laĭ pơtlaih brơi. Lĕ ƀing tơkơna ñu hmâo. Pơ rơnŭk anai hiư̆m pă, tơ Khua Yêsu đuaĭ kơ lĕ pơ adai hiư̆m pă ñu lĕ. Kâo či blơi brơi ling jang kơhiam tŭm rơbâo kơ mơnuih lĕ prŭm dŭp mŭt tơma mơnuih dăng mơnuih, pơtlaih dăng mơnuih. Pô hlơi hmâo tơlơi hiam klă mơ̆ng pran jua kơ ñu tui iâu laĭ brơi ruă duăm thâo tlaih. Ƀing djai tui lĕ mơ̆n. Ƀu yơh. Samơ̆ ră anai ta tơgŭn kơ bruă lĕ jao Ơi Adai dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă ta jao Ơi Adai ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kơ rơngot kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta kơ tơlơi rơngot anai. Hlâo kơ mơi mơjưh tơlơi yet lĕ rơkâo ih hmư̆ kơ tơlơi pơhiăp anai ayŏng adơi. Tỉnh Phú Yên đã kết án nhà hoạt động về quyền tự do tôn giáo Nay Blang với bản án 4 năm 6 tháng tù giam về tội danh lợi dụng quyền tự do dân chủ trong phiên tòa không có luật sư bào chữa. Ông Nay Blang, 48 tuổi, là người sắc tộc Ê Đê và là tín hữu của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, một nhóm tôn giáo độc lập được mục sư Aga sáng lập, bị chính quyền coi là tổ chức phản động. Mục sư Aga từ tiểu bang North Carolina, Hoa Kỳ, hôm 26 tháng 1 cho rằng ông Nay Blang là nạn nhân của sự đàn áp tôn giáo. Yua anŭn mơi mơjưh tơlơi yet lĕ, ih hmư̆ laih kơ tơlơi yet lĕ anai, hăng tơlơi mục sư Aga ñu lĕ tŏh anŭn gơ̆, samơ̆ Y Blang anai lĕ, ƀu djơ̆ yua mơ̆ng mục sư Aga ôh, tơlơi đaŏ gơ̆ mơ̆ng hlâo kơ anŭn laih. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang mơnuih ƀing ƀôn sang khăp ƀing ih hmư̆ laih kơ tơlơi mơi yet lĕ, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơdah ruă ruai Yuan mơneč ngă djai kơ ană ƀôn sang Dêga ta. Bơni ră ƀă anih, bye bye.